эталон меха. Бірнеше жыл бойы өзін жоғары сапалы салон ретінде танытты. Мұның себебі тұтынушылардың қанағаттанарлық пікірлерінің көп болуы. Өйткені мұнда сіз әртүрлі түсті тондармен таныса аласыз. Классикалық қара түстен ашық қызыл және барыс түстеріне дейін тондар бар. Сатушылардың айтуынша 30-дан 50 жасқа дейінгі әйелдер көбінесе стандартты емес аң терісін таңдайтынын айтады. Бірақ сыртқы көріністен бөлек әйел қауымы сапаны ұнатады. Здравствуйте, меня зовут Шамиля Гульфия, я являюсь менеджером по продажам. Біз Қазақстан Республикасында 10 жылдан асам уақыт жұмыс істеп келеміз және осы уақыт ішінде өзімізді жақсы жағынан көрсете білдік. Биылғы жылы бізде тағы да тұтынушыларымызды қуантатын жаңашылдық бар. Біз 2023 жылғы маусымға арналған мамық пиджактармен, қой терісінен жасалған пальтолармен, кашемир пальтолармен, сондай-ақ үлбір мен күзен пальтолармен ассортиментті кеңейттік. Қолма-қол ақшаға 30%-ға дейін жеңілдіктер де бар. Тері бұйымдары жоғары сапалы, оларды несие алуға болады. Сіздерді таңғы сағат 10:00-ден бастап, кешкі сағат 19:00-ге дейін күтеміз. Дастан кинотеатры 2-ші қабат. И беспроцентную рассрочку. Ждем вас здесь с утра до 7 вечера в кинотеатре Дастан, 2-й этаж. Сатушылар сізге дұрыс үлгіні таңдауға көмектесуге, және олар сынатын өнім туралы толық ақпарат беруге дайын. Семейліктер қазірдің өзінде тондармен танысып, ассортименттің баға диапазонында жағымды қолжетімділікті байқады. Ал көрме жайлы енді ғана білген немесе әлі көріп үлгермегендер үшін, сіздерге және жақындарыңызға осы аптаның соңына дейін уақыт аралығында жалғасатын болады. Өзіңізге сапалы өнім іздесеңіз, Мәңгілік ел 2 мекенжайы, Дастан кинотеатрының ғимаратында 2-ші қабатында эталон меха тондар көрмесін тамашалап, өзіңізге ұнаған тонды сатып алсаңыз болады. Жасұлан Заманбек, Дәулет Айкезинов, Арлан Исаков, ТВ6, телеарнасы.